מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף מ"ז עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא גייט געברענגט א מחלוקת צווישן רבה מיט רב חסדא, קען איך נוצן דעם געדאנק פון הואיל? דאס הייסט, אויב איך האב א פראבלעם קען איך זאגן ווייסט וואס, הואיל. לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. האבן מיר אזוי, איך האב א איד וואס איז געגאנגען קאכן אויף יום טוב, ער קאכט א זאך פאר מוצאי יום טוב, ער קאכט א זאך פאר חול. די שאלה איז, באקומט ער אויף דעם מלקות, אדער ניין באקומט ער נישט קיין מלקות אויף דעם? רבה האט געזאגט, א מענטש וואס קאכט אויף יום טוב לחול קען מען אים נישט געבן קיין מלקות, פארוואס? ווייל הואיל. פשט איז איך קען דאך זאגן, הואיל וואלט ווען יעצט אנגעקומען געסט, פשט איז נעמט ער דאך דעם עסן און גייט עס זיי געבן. אויב אזוי קען איך אנקוקן, דעם געקעכעכץ וואס האט יעצט געמאכט אויף יום טוב, האט נישט געמאכט פאר חול, האט ער געמאכט פאר יעצט פאר יום טוב. און ממילא קיין מלקות קענסטו נישט געבן דערפאר. מה שאין כן רב חסדא האט געזאגט ניין, הואיל ארבעט נישט, וואלט ווען געווען געסט, דאס ארבעט נישט, אז דו האסט געסט און דו קאכסט פאר זיי איז איין זאך, אבער דו קאכסט סתם פאר יענעם טאג, דו קאכסט פאר חול, און שפעטער וועסטו זאגן הואיל איך וואלט ווען געהאט געסט, אויב אזוי קען איך זאגן ס'איז פאר היינט, דאס ארבעט נישט, און ממילא האסטו עובר געווען, ממילא קומט זיך דיר מלקות. פרעגט רבה א קשיא צו רב חסדא, פרעגט רבה צו רב חסדא, דו רב חסדא וואס דו זאגסט מען זאגט נישט קיין הואיל, פרעג איך דיר איין מינוט, ווי אזוי קען א מענטש גיין קאכן מיום טוב לשבת? אז איך האב יום טוב וואס פאלט אויף א פרייטאג, שפעטער קומט שבת, וויל איך צוגרייטן מיין טשולענט פון יום טוב אויף שבת, ווי אזוי קען איך דאס טון? לכאורה ביסט דאך עובר א איסור דאורייתא, און זאגט אים אזוי, בשלמא לפי מיך רבה, איך האלט דאך הואיל, אויב אזוי קען איך זאגן, הואיל וויבאלד איך קען עס דאך היינט עסן, איך קען עס יעצט עסן, אויב אזוי פארשטיי איך פארוואס איך מעג קאכן מיום טוב לשבת, ווייל באמת וואס איך קאך איז היינט פאר ערב שבת, איך וויל עס עסן אויף שבת, נו, געזונטהייט. אבער לפי דיך רב חסדא וואס דו זאגסט נישט הואיל, אויב אזוי וויאזוי קענסטו גיין עובר זיין א דאורייתא און גיין קאכן מיום טוב לשבת? זאגט אים רב חסדא, רבה, דו האסט א טעות. די קאכן מיום טוב לשבת איז נישט קיין איסור דאורייתא. מדאורייתא מעג מען גיין קאכן מיום טוב לשבת. נאר וואס, דא א איסור דרבנן. רבנן האבן מורא געהאט אז דו גייסט קאכן מיום טוב לשבת, עסטו גיין מארגן קאכן מיום טוב לחול. און ממילא כדי זאלסט נישט צוקומען צו דעם טעות, האבן רבנן געזאגט ס'איז אסור צו קאכן מיום טוב לשבת. אחוץ טאמער דו גייסט מאכן עירובי תבשילין. אז דו מאכסט עירובי תבשילין איז דאס א זאך וואס דערמאנט דיך זאלסטו וויסן, דו מעגסט באמת נישט קאכן פאר א צווייטן טאג, דו מעגסט נישט קאכן מיום טוב לחול, און פארוואס דו מעגסט יא קאכן מיום טוב לשבת, ווייל דו האסט געמאכט עירובי תבשילין, מיט דעם דערמאנסטו דיך דווקא מיום טוב לשבת איז okay, אבער מיום טוב לחול איז נישט בסדר. ממילא קומט דא בעצם אויס אונז האבן צוויי פרטים וואס זיי קריגן זיך. רבה האלט ערשטנס מען זאגט הואיל, און רב חסדא זאגט ניין מען זאגט נישט קיין הואיל, דאס איז די ערשטע חלק. די צווייטע חלק איז אויך, דעם קאכן מיום טוב לשבת איז דאס א איסור דאורייתא, נאר וואס קען מיך אן עצה געבן מיט הואיל אזוי האלט רבה, אדער זאג איך ניין, ס'איז נאר א איסור דרבנן, און איך קען מיך אן עצה געבן מיט עירובי תבשילין. הייסט איז א דאורייתא'דיגע פראבלעם אדער איז נאר א דרבנן'דיגע פראבלעם? רבה געהאלטן אז ס'איז א דאורייתא'דיגע איסור, און רב חסדא האט געזאגט ניין ס'איז נאר א רבנן'דיגע פראבלעם. מיט דעם לאמיר אנהייבן די לעצטע שורה דף מ"ו עמוד ב'. איתיביה, פרעגט אים א קשיא, פרעגט רבה צו רב חסדא אזוי, לחם הפנים, אונז ווייסן הלכות ביי לחם הפנים, נאכל לתשעה, לעשרה, ולאחד עשר. די ברויטן פון לחם הפנים געווען אלט אדער ניין טעג אדער צען טעג אדער 11 טעג, לא פחות ולא יותר, נישט מער און נישט ווייניגער, איז די גמרא מסביר וואס מיין איך צו זאגן, כיצד? זאגט אזוי, כדרכו לתשעה, אויב ס'איז געווען א נארמאלע וואך איז עס געווען ניין טעג אלט, פארוואס? ווייל נאפה בערב שבת, פרייטאג איז מען געגאנגען באקן די לחם הפנים, נאכל לשבת, מען האט עס ארויף געלייגט יענעם שבת אויפן שולחן, נאכל לשבת דעם קומענדיגע שבת האט מען עס געגעסן, אויב אזוי קומט אויס לתשעה ס'איז געווען דארטן ניין טעג, פרייטאג האט מען עס געבאקן, שבת האט מען עס ארויף געלייגט אויפן שולחן, קומענדיגע שבת האט מען עס געגעסן ווען די משמרות האבן זיך געטוישט. יעצט חל יום טוב להיות בערב שבת, וואס איז אויב פרייטאג איז געווען א יום טוב, אויב אזוי קען איך דאך נישט באקן אויף פרייטאג, וואס געשעט דעמאלטס, נאכל לשבת לעשרה, איז די שבת וואס מען גייט עס עסן איז עס שוין געווען צען טעג אלט, פארוואס? ווייל מען האט נישט געבאקן ערב שבת, ווייל עס איז דאך געווען א יום טוב, האט מען עס געבאקן דאנערשטאג, האט מען עס געבאקן דאנערשטאג, דאנערשטאג איז געווען גרייט, שבת האט מען עס ארויפגעלייגט אויפן שולחן, קומענדיגע שבת ווען די משמר האט זיך געטוישט האט מען עס געגעסן. נאך איינס, שני ימים טובים של ראש השנה, וואס איז אויב ס'איז געווען דאנערשטאג פרייטאג וואלט געקענט זיין ראש השנה, פשט איז אין בית המקדש איז אויך אמאל געווען וואס איז געווען צוויי טעג, און מילא אויב ראש השנה איז געווען אויף א דאנערשטאג, און מ'האט געוואוסט אפשר וועט זיין ראש השנה אויכעט פרייטאג טאמער די עדים קומען שפעט, און מילא איז מען געגאנגען באקן די לחם הפנים שוין אויף מיטוואך. און ממילא קומט אויס נאכל לשבת לאחד עשר, לפי שאינו דוחה לא את השבת ולא את היום טוב, ווייל די באקן פון לחם הפנים איז נישט דוחה נישט שבת נישט יום טוב, און ממילא איז מען געגאנגען באקן די לחם הפנים אויף מיטוואך, קומט אויס מיטוואך האט מען עס געבאקן, שבת האט מען עס ארויפגעלייגט אויפן שולחן, קומענדיגע שבת האט מען זיי געגעסן. און ממילא האב איך דא בעצם א וועג וואס אמאל איז געווען ניין טעג אלט, אמאל איז געווען צען טעג, אמאל איז געווען 11 טעג. ממילא פרעגט דער רבה אזוי, ואי אמרת אויב זאגסטו מיר אז צרכי שבת נעשין ביום טוב, אז איך מעג גיין מאכן זאכן וואס זענען בעצם פאר שבת, מעג איך גיין מאכן אויף יום טוב. אויב אזוי פרעג איך דיך, אמאי לא דחי יום טוב, אויב אזוי פארוואס איז נישט דוחה דעם אפיית פון לחם הפנים אויף יום טוב אליינס? ער זאגט אים אזוי, בשלמא לפי מיך, איך רבה וואס איך האלט, גיין באקן מיום טוב אויף שבת איז א איסור דאורייתא, נאר וואס קען נוצן דעם הואיל, ממילא אין בית המקדש האב איך נישט דעם תירוץ פון הואיל. דאס הייסט אזוי, ווען א מענטש מאכט ביי זיך אינדערהיים, איך ווייס ער גרייט עפעס צו צו עסן, זיין טשולענט, איז דער טשולענט קען ער זאגן הואיל, ווייל הואיל איך קען עס עסן יעצט ערב שבת, אויב אזוי איז עס אקעי, און איך קען עס לאזן פאר שבת אויכעט. דאס הייסט באמת מדאורייתא טאר איך נישט באקן, טאר איך נישט קאכן מיום טוב אויף שבת, היות איך האב א הואיל, איז ביי מיך אינדערהיים קען איך זאגן ווייסט וואס הואיל איך קען עס עסן היינט. אבער דא אין בית המקדש, אז מ'איז געגאנגען מאכן לחם הפנים ערב שבת, קען ער דאך נישט זאגן הואיל איך וויל עס יעצט עסן ערב שבת, און ממילא אויב אזוי קומט דאך אויס דעם באקן מיום טוב לשבת איז א איסור דאורייתא, פארשטיי איך אז אויב ס'איז יום טוב פרייטאג אדער אויב ס'איז ראש השנה מוז ער עס גיין מאכן פארדעם, ווייל איך קען נישט נוצן דעם תירוץ פון הואיל, עס איז דא א איסור דאורייתא צו מאכן א זאך פון יום טוב לשבת, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט פארוואס איך האב עס געדארפט צוריק שטופן. נאר פרעגט אים אזוי, לפי דיר רב חסדא, וואס דו האלטסט די גאנצע זאך איז דאך נאר א דרבנן'דיגע פראבלעם, אויב אזוי קומט אויס מדאורייתא מעג איך דאך באקן, און מעג איך קאכן מיום טוב אויף שבת, אויב אזוי פרעגט ער דיר, פארוואס מוזטו גיין באקן דיינע חלות, דיין לחם הפנים פון פאר יום טוב, פון פאר ראש השנה, לאז עס אים מאכן אויף א נארמאלע פרייטאג, אויף פרייטאג וואס איז יום טוב, זאל ער עס גיין באקן פאר קומענדיגע שבת. איי דו טענה'סט דאך א איסור דרבנן, אבער ווייסט מען דאך אז די רבנן צו בית המקדש האט מען נישט געדארפט האלטן אין שבות במקדש, אויב אזוי קומט דאך אויס לאז אים באקן וואס זאל נאר זיין צו ס'איז געווען יום טוב פארדעם צו ס'איז געווען ראש השנה פארדעם, לאז אים גיין באקן זיין לחם הפנים פאר די קומענדיגע שבת, ווייל אין שבות במקדש. איך רבה טענה דאך אז ס'איז א דאורייתא'דיגע פראבלעם, און ממילא א דאורייתא קען מען נישט עובר זיין אין בית המקדש, אבער דו רב חסדא זאגסט דאך באקן פון יום טוב אויף שבת איז א דרבנן'דיגע פראבלעם, אויב אזוי פרעג איך דיך, אין שבות במקדש. אמר ליה האט אים געענטפערט, איין מינוט, ביסט גערעכט בעצם, שבות קרובה התירו, וואס מ'האט מתיר געווען אין בית המקדש, דאס איז דווקא געווען א שבות קרובה, פשט איז, א שבות וואס איז פאר יעצט, דעמאלס האבן רבנן געזאגט ווייסט וואס שבות אין בית המקדש דאס רוק איך אוועק, איך דארף מאכן א שחיטה, איך דארף מאכן די די אלע מלאכות דרבנן כדי צו קענען ברענגען מיין קרבן, אויף דעם אין בית המקדש זאג איך אין שבות במקדש. אבער שבות רחוקה לא התירו, א שבות רחוקה דו זאלסט יעצט מעגן זיין עובר א איסור דרבנן פאר קומענדיגע שבת, דאס קען איך נישט טון, און ממילא היות דאס וואס דו גייסט באקן די לחם הפנים אויף יום טוב, אויף שבת, איז א דרבנן'דיגע פראבלעם, אבער וויבאלד דו דארפסט עס נישט האבן פאר דעם שבת, נאר דו ווילסט עס דאך ערשט עסן א וואך צייט, דאס איז א שבות רחוקה. שבות רחוקה אין בית המקדש האט נישט מתיר געווען, און ממילא קומט אויס, אויב אזוי קען איך נישט גיין באקן מיין לחם הפנים אויף יום טוב, קען איך עס נישט באקן אויף ראש השנה, ממילא מוז איך עס צוריק שטופן, מוז איך עס מאכן פריער. און רבי שמעון בן גמליאל פרעגט אים ווייטער, דאמר משום רבי שמעון בן הסגן דוחה את יום טוב, ואינו דוחה את יום צום, מאי איכא למימר? פרעגט אים אזוי, ס'איז דא א שיטה רבי שמעון בן הסגן וואס ער האט געהאלטן אז מ'מעג יא גיין באקן לחם הפנים אויף יום טוב, צו ס'איז יום טוב צו ס'איז ראש השנה מעגסטו גיין באקן דיין לחם הפנים, די איינציגע צייט ווען דו מעגסט עס נישט באקן דאס איז יום כיפור, אויב יום כיפור פאלט פאר פרייטאג, דעמאלס מעגסטו עס נישט גיין באקן, ווייל עס יום כיפור אזוי ווי שבת, נישט דא קיין שום היתר עובר זיין א דאורייתא. אבער סתם, טאמער ס'איז א יום טוב, טאמער ס'איז ראש השנה מעגסטו גיין באקן א לחם הפנים אויף אויף יום טוב. און ממילא פרעגט ער אים אזוי, זאגט דער רבה ווייטער אזוי, בשלמא לפי מיך, קריגן זיי זיך, די מחלוקת צווישן תנא קמא און רבי שמעון בן הסגן איז, איז דא א איסור מדאורייתא צו גיין באקן מיום טוב אויף שבת? און ממילא תנא קמא געהאלטן אז יא, רבי שמעון בן הסגן האט געהאלטן ס'איז נישט דא אזא פראבלעם, און ממילא פארשטיי איך זייער מחלוקת, און איך האלט טאקע אזוי ווי תנא קמא. נאר לפי דיך רב חסדא וואס דו זאגסט די גאנצע זאך איז נאר איסור דרבנן, און דא זעה איך דאך א שיטה וואס האלט אבער אז ס'איז דא א שבות, און די שבות שטופ איך אוועק אפילו טאמער ס'איז א שבות רחוקה, און ממילא פרעגט אים וויאזוי גייסטו דאס פארענטפערן? וויאזוי גייסטו פארשטיין רבי שמעון בן הסגן? ענטפערט אים, איין מינוט, זאגט רב חסדא צו רבה בהא פליגי, פארשטייסט נישט רבה, דאס איז טאקע די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי שמעון בן הסגן. מר סבר שבות קרובה התירו, שבות רחוקה לא התירו, און מר סבר שבות רחוקה נמי התירו. ענטפערט אים רב חסדא, זאגט ער אים פשוט, דאס הא גופא, אוודאי גיין באקן מיום טוב לשבת איז נאר איסור דרבנן, איי פרעגסט מיר וואס איז די אויב אזוי די סיבה וואס האלט דער רבי שמעון בן הסגן? די תירוץ איז דאס איז געווען זיין מחלוקת, די מחלוקת צווישן רבי שמעון בן הסגן מיט תנא קמא איז געווען, זאג איך אז א שבות רחוקה איז אויכעט אסור, צו זאג איך ס'איז נישט אסור, אבער אוודאי גיין באקן מיום טוב לשבת איז נאר איסור דרבנן, און תנא קמא געהאלטן, וועלכע רבנן שטופ איך אוועק אין בית המקדש, דאס איז נאר א שבות קרובה, אבער שבות רחוקה דאס ווייטער דארף מען האלטן אין בית המקדש, מה שאין כן רבי שמעון בן הסגן האט געהאלטן ניין, שבות רחוקה קען איך אויך אוועק שטופן, און ממילא מעג איך גיין באקן אויף יום טוב. און ממילא זאגט ער אים, אוודאי איך האלט זיך ווייטער ביי מיינס, גיין באקן מיום טוב לשבת איז א איסור דרבנן, און איך האלט ווייטער ביי מיינס אז מען זאגט נישט קיין הואיל, און איך קריג זיך אויף דיר רבה, דו רבה האלטסט טאקע מען זאגט יא הואיל, און דו רבה האלטסט טאקע אז קאכן מיום טוב לשבת איז א דאורייתא, איך קריג זיך אויף דיך, אויף ביידע חלקים, סיי איך האלט נישט מען זאגט הואיל, און סיי איך האלט נישט דערפון, און איך זאג דיר קלאר אז וואס זאלסטו וויסן, אז איך קען נישט די איסור פון גיין קאכן מיום טוב לשבת, דאס איז נאר א איסור דרבנן. זאגט די גמרא ווייטער, מתיב רב מרי, פרעגט רב מרי נאך א קשיא. פרעגט אים אזוי, שתי הלחם אינן נאכלות לא פחות משניים ולא יותר משלושה, אונז האבן די זעלבע הלכה ווי מ'האט געהאט ביי לחם הפנים, האבן מיר געהאט אז דארטן ביי שתי הלחם וואס מען ברענגט שבועות איז אדער צוויי טעג אלט אדער דריי טעג אלט. זאגט די גמרא כיצד, וואס איז פשט? לאמיר דאס מסביר זיין, זאגט אזוי, נאפות ערב יום טוב, אויב האט עס געבאקן נארמאל ערב יום טוב, לאמיר זאגן ערב יום טוב געווען אויף א פרייטאג, נישט קיין חילוק בעצם וועלכע טאג ס'איז, דעמאלטס נאכלות ליום טוב לשניים, האט מען עס געגעסן אויף יום טוב ווען עס איז געווען צוויי טעג אלט. חל יום טוב אחר שבת, וואס איז טאמער יום טוב פאלט אויף א זונטאג? אויב אזוי שבת קען איך דאך נישט גיין באקן, אויב אזוי נאכלות ליום טוב האט מען עס געגעסן אויף יום טוב לשלושה, ווייל מען האט עס געבאקן פרייטאג, זונטאג איז געווען יום טוב, שבת קען איך דאך נישט באקן, ממילא האט מען עס געהאלטן פון פרייטאג, שבת, זונטאג. פארוואס לפי שאינו דוחה לא את השבת ולא את היום טוב, ווייל גיין באקן די שתי הלחם דאס איז נישט דוחה נישט יום טוב און נישט שבת. פרעגט אים אזוי, ואי אמרת אויב זאגסטו צרכי שבת נעשים ביום טוב, אויב זאגסטו אז וואס בעצם מדאורייתא מעג איך גיין באקן א זאך מיום טוב אויף שבת, דאס הייסט יעדע צורך פון שבת מעג איך מאכן אויף יום טוב, און די גאנצע פראבלעם איז בעצם נאר א דרבנן'דיגע פראבלעם, פרעג איך דיך, זאגסטו רב חסדא אז ס'איז נאר דרבנן, אויב אזוי האב איך א קשיא אויף דיך, השתא דשבת ביום טוב שרי, אויב דו זאגסט אז דו מעגסט קאכן מיום טוב אויף שבת, און דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, אויב אזוי דיום טוב ביום טוב מיבעיא, אויב אזוי פארוואס קען איך נישט גיין מאכן מיין שתי הלחם אויף שבועות אינדערפרי, גיי איך באקן מיין שתי הלחם. ממילא זאגט אים אזוי, בשלמא לפי מיך, בשלמא לפי רבה וואס ער געהאלטן ס'איז א דאורייתא'דיגע פראבלעם, און וואס ווען קען איך זאגן, ווען קען איך אוועקשטופן דעם דאורייתא, דאס איז ווען איך קען נוצן הואיל, און ממילא, טאקע, טאמער ס'איז יום טוב לשבת, קען איך זאגן די טשולענט וויל איך האבן פאר מיך יעצט אויף יום טוב, ערב שבת, ממילא אויב אזוי קענסטו דיך אן עצה געבן. מה שאין כן באקן שתי הלחם, וויבאלד כדי צו קענען עסן שתי הלחם פעלט נאך אויס קרבנות, און ממילא קומט אויס האב איך נישט קיין הואיל דא ביי שתי הלחם, אויב אזוי פארשטיי איך פארוואס אויף יום טוב קען איך נישט גיין באקן מיין ברויט, ווייל למעשה פעלט, איך קען נישט יעצט גיין עסן מיין שתי הלחם, ווייל איך מוז נאך ברענגען קרבנות, און ממילא קען איך נישט זאגן הואיל. און ממילא וויבאלד ס'איז איסור דאורייתא, איסור דאורייתא איז דאך נישט דוחה אין בית המקדש. נאר לפי דיר רב חסדא, וואס דו האלטסט אז די גאנצע באקן מיום טוב אויף שבת איז נאר איסור דרבנן, און ממילא בעצם מדאורייתא מעגסטו עס דאך טון, אויב אזוי פרעג איך דיך, זאל אוודאי קענען גיין אויף יום טוב אליינס, אז איך מעג באקן מיום טוב אויף שבת, אוודאי אויף יום טוב אליינס זאל איך מעגן באקן, און ממילא שבועות אינדערפרי זאל איך אויפשטיין און גיין מאכן מיין שתי הלחם, וואס מוז איך עס מאכן פרייטאג, אדער וואס מוז איך עס מאכן א טאג פאר יום טוב, גיי עס מאכן אויף יום טוב אליינס. ענטפערט די גמרא, שאני התם, דארטן איז אנדערש, דאמר קרא לכם, די תורה זאגט אונז א ווארט לכם, די תורה זאגט אונז לגבי באקן און קאכן אויף יום טוב, אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם, לערן איך פון דעם לכם ולא גבוה, ווען איז דא דעם היתר צו גיין באקן, דאס איז דווקא א מענטש פריוואט פאר זיך, אין בית המקדש נישט געווען אזא היתר צו גיין באקן אויף יום טוב, ווייל די תורה זאגט מיר לכם אז דו מאכסט פאר דיך פריוואט דעמאלטס איז עס בסדר, אבער טאמער דו מאכסט עס פאר קאמערשל, דאס הייסט דו מאכסט עס פארן בית המקדש, פאר קדשים, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די היתר, ווייל די תורה זאגט מיר לכם, און ממילא לכם מיינט פאר דיך פריוואט, אבער בית המקדש נישט געווען דעם היתר, און ממילא זאגט אים אוודאי גיין קאכן מיום טוב לשבת איז א איסור דרבנן, מדאורייתא מעגסט עס טון, ווייל איך מעג באקן אויף יום טוב, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. איי אויב אזוי באקן בית המקדש, די תירוץ איז די תורה זאגט לכם, דו, ביי דיך פריוואט דאס מעגסטו יא מאכן, אבער בית המקדש דארט נישט דא דעם היתר, און ממילא האט מען נישט געמעגט באקן דארטן. אויב אזוי קומט אויס, מוז איך עס גיין מאכן פארדעם. איז אויב ס'איז א נארמאלע יאר קען איך עס מאכן ערב יום טוב. אויב ערב יום טוב איז געווען אויף א שבת, האט מען עס געמוזט מאכן פרייטאג א טאג פריער, קומט אויס אז די ברויט איז געווען אלט דריי טעג. ענדיגט די גמרא צו, לר' שמעון גמליאל דאמר משום ר' שמעון הסגן דוחה את יום טוב, לפי ר' שמעון הסגן וואס ער האט דאך געטייטשט און ער האט געזאגט אז אפילו שתי לחם אזוי ווי לחם הפנים קען איך מאכן אויף יום טוב אזוי אויך די שתי לחם קען איך מאכן אויף יום טוב, אויב אזוי מאי איכא למימר, איך האב דאך א פסוק, וויאזוי גייט ער אויסטייטשן דעם פסוק? אויף דעם ענטפערט די גמרא, סבר לה כאבא שאול דאמר לכם לכם ולא לנכרים, וואס ער טייטשט אויס אך אשר יעשה, אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבד יעשה לכם, לערנט ער אויס נישט לכם אז גבוה טאר נישט, ער האלט גבוה טאר אויכעט, און ממילא קומט אויס וויבאלד גבוה טאר אויכעט, קען איך מאכן לחם הפנים, קען איך מאכן שתי לחם, אלעס קען ווערן געמאכט ווערן אויף יום טוב. איי וואס טייטש לכם? לכם קומט אויסצולערנען ולא לנכרים, און ממילא אז איך האב א צווייטן לימוד, אויב אזוי בית המקדש מעג אויכעט, און ממילא פארשטיי איך זייער גוט וואס רבי שמעון הסגן בן הסגן איז זיין שיטה געווען.